no qhov kuv raug koj thuam vim koj yog ib tug neeg dig muag. Txawm kuv yuav raug koj tso los kuv tsis khuv xim koj nawb mog. 9 thiab 10 los koj yuav tso kuv nkaus, tab sis kuv twb tsis pom kuv txoj kev txhaum. Puas yog hais tias koj yog ib tug neeg tsis sawm zoo es koj thiaj li yuav muab tus neeg uas hlub koj coj los tu moo? Ntiaj teb tib neeg tsuas ntshaw txoj kev hlub. Txawm koj yuav tso kuv dhau mus lawm los koj yuav khuv xim kom tau ib hnub thaum uas luag ua koj poob lub kua muag es koj mam li tig los nrhiav. Thaum ntawd ces koj yuav chim siab txaus tuag. Thaum uas txhua txhua yam twb ploj tag, yam muaj nqis los twb dhau. Thaum ntawd ces txawm koj yuav ntse npaum cas, muaj nyiaj npaum twg los nyiaj txiag yeej yuav tsis tau. Tsis paub tias koj txoj hmoo tshob koj los yog koj lub hlwb ruam, es tus neeg uas nyob ntawm koj ib sab yuav hlub koj npaum cas los koj thiaj li yuav muab rhuav. Koj twb paub tsis txog hais tias koj lub meej mom, txoj kev muaj nqis ces tsuas muaj ib zaug, tiam sis yog koj txoj kev paub los tsis muaj, koj txoj kev xav los tsis pab, es yam uas tseem ceeb muaj muaj nqis li ntawd tau plam mus lawm ces koj txawm yuav mus nrhiav thoob lub qab ntuj no los koj yeej nrhiav tsis tau. Muaj ib hnub luag ua rau koj lub kua muag los ces koj mam li paub txog. Muaj ib hnub koj raug luag siv luag lub siab phem yav tas ces yeej yuav ua rau koj paub hais tias kev hlub mob npaum cas. Hnub no kuv tau quaj poob kua muag rau koj txoj kev thuam. Ntshe zaum puav koj yuav xav hais tias kuv yog ib tug neeg ruam. Tiam no yog hais tias koj lub qhov muag tsis pom kev ces koj yuav tsis paub hais tias kuv yog tus neeg ntse. Hnub no kuv plam tus neeg txawj dag ces txhais tau hais tias tej nuj nqis hnub no kuv muab them tag. Es txoj kev xav ntawm ib tug neeg raug tso ces nws txoj hau kev xaiv tsuas muaj npaum li no. Tab sis tsis txhob tu siab nawb mog, txawm hmo no niam nkauj hnub ploj mus lawm los tag kis twb yuav tawm rov qab tuaj ziab. Es yog ib hnub twg koj ntsib tus uas saib koj muaj nqis ces koj yeej yuav tau txais txoj kev zoo siab. Es tsis txhob quaj rau tus tib neeg uas saib koj tsis muaj nqis, txhawm koj lub kua muag thiab coj koj txoj kev ncaj ncees mus pub rau tus tib neeg uas rub koj txhais tes. Es yog hais tias nej nyiam cov lus txhawb siab txhawb zog ib yam li no thiab no los ho pab muab tshaj tawm rau lwm tus ho tau nrog nej mloog thiab mam li sib ntsib dua. Nyob zoo sawv daws.